Ayan. Attan ihi, aql-aɣ-id deg yiḍ di tmurt n warraw n Ɛisa. Aql-aɣ nleḥḥu deg yiḍ, ulac acu nettagad. Mačči am tmurt-nneɣ, ad tagadeḍ leǧnun, ad tagadeḍ tiwkilin, ad tagadeḍ les terroristes, ad tagadeḍ iqendyar, ad tagadeḍ akk ayen meḥsub s usiɣ ssexlaɛen. Donc, ass-agi, ay atmaten, ad teẓrem belli tamurt-agi d tamurt anda umi fkan tudert, fkan-as azal i tudert, fkan-as azal i uneffes, fkan-as azal i l'oxygène. Muqlet ay atmaten i leɛnaya-nwen. Mi ara tafem d deg yiḍ, aql-aɣ tɛedda minuit tura, mi ara tafem akk lɣaci ttɛicin. Amek i ttɛicin? Par exemple, 2 plus 2. Teẓram d acu d 2 plus 2? 2 plus 2, d leḥwayeǧ ahat ur tessinem ara. Leḥwayeǧ ahat ulac-itent. 2 plus 2, c'est un club échangiste. D aya. D aya kan i yellan deg-s. Ulac lɛib. Mi ara tettwalim akkagi, arraw n Ɛisa, d lǧennet waqil gin llan, ɣal. Ahat ma yella teqqarem-as lparadis, alamma temmuteḍ ara twaliḍ, d lekdeb. Lparadis, ha-t-an lparadis. D wagi umi qqaren lparadis. Ha-t-an lparadis. Aql-aɣ-id deg yiḍ. Les couples. Atna d akk les couples dagi. Atna d akk les jeunes. Atna d akk lɣaci. Lameɛna, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. Wigi, bac ssawḍen ar wannect-a, ulac tineslemt, ulac Lqur'an Lkarim, ulac Muḥemmed, ulac Ɛezrayen, ulac ayen akk umi teqqarem kunwi. Amek i s-teqqarem akkenni s taɛrabt, اللغة العربية، لغة الله. Dagi ulac اللغة العربية، ulac لغة الله. Donc, ay Iqbayliyen, ad wen-d-iniɣ, tixert i Waɛraben, tixert i tneslemt, bac akkenni azekka, bac akken ad tilim tferḥem, ad tilim tgerrzem, ad tilim tebɣam ayen yelhan di tmurt taqbaylit. Ha-tt-an tmurt taqbaylit, amek i nebɣa ad tt-nerr. Ad nefreḥ, ad nezhu, ad neḍs, ad necḍeḥ, ad nɛic. Xaṭer nekni mačči d aɛdawen n tudert, am kunwi ay inselmen, am kunwi ay iɛerbuben. Nekni mačči d aɛdawen n tudert. Nekni d Iqbayliyen, nekni d Iqbayliyen, nḥemmel la liberté, nḥemmel ad nili à l'aise, nḥemmel ddunit, nḥemmel ad necraḥ, nḥemmel taḍsa, nḥemmel ayen yelhan, nḥemmel sseɛd, nḥemmel lferḥ. Nekni d Iqbayliyen. La preuve, anwa d-isnulfan leɣna? Anwa i yettɣennin? Anwa i iḥemmlen leɣna? S wacu netttransmiti le message i tmurt taqbaylit? Ẓram akk s wacu netttransmiti le message. Nekni le message-nneɣ netttransmiti-t mačči s la violence, mačči s lxuf, akken xeddmen yinselmen, ak ttgallan, wa k-qqaren, wihin, tihin, Ɛezrayen, winna, amcum, Rebbi ad k-ineɣ, ad k-issebleɛ, ad k-yečč. Nekni xaṭi. Nekni Iqbayliyen nḥemmel tidet, nḥemmel. Merci. Nekni nḥemmel tidet, nḥemmel ayen yelhan, nḥemmel tamurt-nneɣ, nḥemmel ad nili am wigi akk i tettwalim dagi. Muqlet ay atmaten, attan deg yiḍ, kullec izehher, kullec yelha, kullec yecbeḥ. Tella lǧennet am tagi? A Tebboune, a Cengriḥa, tixer i tmurt taqbaylit tranquille, tixer i tmurt taqbaylit, vive Ferḥat, vive l'indépendance. Akka i nebɣa nerr tamurt taqbaylit. Nekni nettemsefham d Iṛumyen, nekni nettemsefham d les Anglais, nekni nettemsefham d les Allemands, nekni nettemsefham d les Danois, ur nettemsefham ara d Waɛraben. Nekni mačči d Aɛraben, nekni d Leqbayel. D'ailleurs, timeslayin akk nettmeslay-it-id, nettmeslay l'anglais, nettmeslay taṛumit, taɛrabt-agi, s de force i tt-nettmeslay, s ddreɛ. Ur tt-nesmeslay ara parce que nebɣa-tt. Ur tt-nesmeslay ara parce que nḥemmel-itt. Lameɛna, tarumit, l'anglais, nettmeslay-itt parce que nebɣa-tt, parce que nḥemmel-itt. Donc, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi. Akit ciṭuḥ, akit, ad sɛut cwiya idammen, ad sɛut cwiya idammen, ad txedmem tamurt-nwen, ad twalim amek ttɛicin medden. Ittɣiḍ-iyi lḥal mi ara ttwaliɣ tamɛict am tagi. Ittɣiḍ-iyi lḥal acuɣer nekkini kkreɣ s les sandales ukawačč, ṛwiɣ lḥif, ssneɣ kan d acu, bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛaḥim, lḥemdullahi ṛebbi lɛalamin. Ur ssineɣ ara acu d tamɛict, ur ɛaceɣ ara. Ittɣaḍ-iyi lḥal mi ara ttwaliɣ medden d imecṭuḥen, d imeẓyanen, ssnen d acu d ddunit. Ddunit d acu-tt? Mi ara tɛiceḍ dans l'amour, dans, voilà, ha-t-an, c'est des jeunes, ttɛicin très bien, ttɛicin akken lɛali, ttɛicin akken yelha, mačči am tmurt-nneɣ. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, akit, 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 ha-tt-an temɛict i ilaq ad tɛicem. Muqlet, muqlet, mačči d nekkini i d-isnulfan annect-agi. Muqlet, walit, ata tkeryas deg iberdan, ana d iviluyen deg iberdan, ata d les trottinettes deg iberdan, ana d irgazen, lɣaci deg iberdan, ana d akk medden ad ttɛicin, ad zhun, ara tessen ccrab, ad tessen lbirra, ha? Mačči d lǧameɛ ara k-d-yawin ayen ilhan, mačči d lǧameɛ ara k-d-yawin ayen ilhan. Muqel ay atmaten, attan, vous êtes devant la tour Montparnasse. Attan annect n leɛǧeb, 54 étages. Xedmen-tt-id Waɛraben tagi, xedmen-tt 54 étages Waɛraben. Zemren Waɛraben ad xedmen yiwet am tagi, zemren yinselmen s Leqran-nsen ad xedmen yiwet am tagi, ur zmiren ara. Ur zmiren ara ad xedmen une tour Montparnasse am tagi. Ay Iqbayliyen, a ddin n Rebbi, a ddin n Rebbi, akit, aql-aɣ en plein Montparnasse, deg yiḍ, atan ad twalim, yeččur ddunit d lɛibad, yeččur ddunit d ugad ixeddmen ayen ilhan. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ass-agi nusa-d bac akken ad nehder, wa d-nini, ad d-nini, wa d-nini belli Cengriḥa d Tebboune feclen, ur neḥwaǧ ara. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère que le message ad ken-in-yaweḍ akk ay Iqbayliyen, ad ken-in-yaweḍ akk les KDS, ad ken-in-yaweḍ akk ay iṭeḥḥanen. Kenwi d iṭeḥḥanen, wid yettabaɛen Iɛerbuben, kenwi d iṭeḥḥanen, wid yettabaɛen Lislam. Dayen, neɛya deg-wen, neɛya deg-wen, iḥareq ddin n Rebbi-nwen, neɛya deg-wen. Ruḥ ad tqeddmem, ruḥ ad tifem leǧnas i avansin, ruḥ ad tifem leǧnas i d-ixeddmen akka tikeryas-agi tettwalim akka dagi, ruḥ ad tifem leǧnas yettɛicin akka. Neɛya ddin n Rebbi-nwen, zeɛfem-iyi, sincèrement zeɛfem-iyi, zeɛfem-iyi mliḥ mliḥ. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen, a wid i ɣ-d-yettwalin. Yettɣiḍ-iyi lḥal, mačči ayɣer mačči tmurt taqbaylit i yella wannect-a. Ayɣer mačči tmurt taqbaylit? Ulac d acu ixuṣṣen. Nesɛa la côte, nesɛa Ǧerǧer, nesɛa les forêts, nesɛa akk, mačči tmerɣiwt umi lhan. Tmerɣiwt umi nelha. I usimes umi nelha, i leḥbus umi nelha. Ala a yemma, ur nelha ara i leḥbes, ur nelha ara i tmerɣiwt, ur nelha ara i usimes, nelha i wayen yelhan. Tanemmirt-nwen ay Iqbayliyen.